My dear believers, ami jun din te Jisu ke accept kurishe, itu din pra ami la life tu Jisu karne surrender kuri dishe de. Till now, I did not run after money. I run after soul. I always think how to extend God's kingdom. Kine kona Isor la kingdom de extend kuribo, itu he moi bhabna kuri thake. I have a heart for mission. Believers khan, apni khan la morom, apni khan la pratna karne, aji Isor pra ami ke alag alag state te, alag alag bosti te ami ke loi jai kena tai laga good news tu sharing kuribole di ase. Aru apni khan hodai ami ke pratna te modot kura karne bishi thanks. Aji moi etu sob kuribo para tu Isor la morom aru apni khan la pratna karne ase de. Moi gospel trekking ja time te, mission trip ja time te, Isor la kam kuribole ja time te, gospel tu sharing kuribole ja time te, ami logote ki thake, itu loi kena Isor logote pratna kure, aru itu loi kena ami Isor la kam kuribole jai. Ami rich background laga chokra bi nohoi. Hoile moi laga baba, juntu heaven te ase, Jesus Christ, He is the King of King. Ami tai ke biswas kuri kena khara kuri ase. Tai he moi la source ase. He is my everything. And He always sponsor me in a miraculous way. I kneel down and I pray for the fare. I kneel down and I pray to God. "God, I want this much. Moi ke iman bishi dibi," koina ami namange. Ami laga bhara kiman lage, itu he ami Jisu ke mange. Aru Jisu pra miracle kuri di kena, itu gari bhara tu Isor pra, tai laga bacha khan dwara bless kure. Aru itu gari bhara loina khushi pra ami Isor kam kuribole pare. Ami manu nishina sufficient poisa bukhi kena najai. Ami kiman bosti khan te jai, Isor kotha sharing kure. Ami tahan ke koi, ami apni khan ke eku te modot kuribo naparibo de. Khali ami ekta he paribo. Itu ki ase koile, Isor la kotha. I receive it freely, aru itu moi free pra apni khan ke dibole paribo. Itu karne ami yate ahi kena ase. Itu he ami koi. Many times people expect many things from me, but I don't have anything to give them. Only I have, that is word of God. Itu he ami dibo pare. Freely I receive, freely I give to them. My dear believers, this is my life. Itu he moi la life ase. Itu karne apni khan sob khara kuri kena ami karne support kuri dia karne pratna te bishi thanks. God bless all of you.